Bon tardi, bon tardi, oyentenan tur di Mi Deporte 94.7 Bos di Boneiru. Ami ta tu pa tur esnan ku ta sigui nos na Boneiru, Kòrsou, Aruba i Hulanda i rònt mundu via di 94.7 Bos di Boneiru, Internet live òf YouTube. Nos ta desea bo un felis mèrdia huntu ku nos i huntu ku mi mi tin pa nos por presenta bo e tur e informashonnan ku nos tin awe. Nos ta desea pa tur esnan ku a kome kaba un bon probecho pa esnan ku ta bai kome un bon apetit. Rapidamente nos ta sigui ku nos informashonnan ku nos tin pa awe. Pa awe nos tin huntu ku nos via di Zoom Lisetta Zaragoza, esun ku ta karga e huntu ku su komishon e regrata di Boneiru. Nos ta bai papia un ratu ku Lisetta Zaragoza. Pa sa kon tur kos a bai den e dianan aki kuinsando for di djabièrnè ku tur partisipante por a inskribí tur lokual. Lisha! Un bon tardi! Bon tardi, bon tardi. Bon tardi Erika, Jadir tambe y tur bo radio oyentenan tambe. Un feliz tardi, un bon siman. Masha danki di por a acepta nos Invitashon pa nos tambe mira e kultura di Boneiru, e wensir swimsuit tur i tambe ku Lisha mes su kara kon bruin kaba e kara por a kuinsa bira. Lisha, mikrofono ta di bo. Konta nos for di djabièrnè ora ku tur kos a kuinsa ku inskripshonnan, tambe ora ku nos a bai kite kite site tòg? Surfing djasabra y tambe djadumingu na Sorobon y te cu e dia di djawe. Conta nos con tur hende ta pasando dushi asina cu nos regata. Bon bon, nos a cuminsa djabierne en berdad cu nos parti di registracion. Tur cos ta cana hopi bon den parti di registracion. Nos a tene nos mes na tur e medidanan di covid cu tin pone pa cu e organisacion. Dus tur kos a kana hopi bon. Nos a tin un tiki awaseru ei ku a tarda un tiki ku e parti di opening ceremony, pero esei tambe a tuma lugá i el a kana pa pa nos por a keda kla ocho manera tabata nos ora stipulá pa kaba. Dus na parti di djabièrnè kana hopi bon i mesora e preparashonnan a kuminsá pa e djasabra pa nos promé kompetensianan i nuebo nos reunion di kapitan a tuma lugá na tempu pa nos a ranka sali ku nos tur nos Actividadnan riba laman cu tabata e windsurfersnan anto cu e sunfishesnan. Ta tin algun sunfish a a core nan sunfish bay di playa bay Sorobon pa asina nan por a competi. Anto e tur e cosnan a bay hopi bon, tur cos a cana asina bunita, hopi un bunita bista den e bahia di Sorobon lak bay ora cu tur e colonan de belanan tabata den e bahia. Lisha, Kuantu windsurfista a inskribí djabièrnè anto ku e kitenan tur i tambe e botonan? Nos ta tin 27 windsurf en total, anto pero nos tin 11 sunfish. En total nos tin 65 persona ku a inskribí djabièrnè den diferente kategoria. Anto ya, lastimamente nos kites no ta sigui mas pasobra pa debido di bientu nan si mester mester di e bientu na un tantu knots pa nan por competi. Anto bra esey a pone cu na ultimo momento cu ta djebierne nos a prefera pa cancela esey pasobra mirando e hecho cu por ta no no tin suficiente bientu y tal vez nan si bientu subi un tiki cu tal vez nan por competi djaweps. Pero mi no tin nada concreto ainda. Manera mi tene concreto, sigur sigur cu mi lo avisa esey tambe. Y con a bay ayera na e sitio mes cu ta Sorobon? Bon, ayera ta a bay hopi bon pa di nos banda. Super, cosnan a cana asina bon. Pa cuator ya nos tabata practicamente cla cu tur competencia. Ya pa sinkor ya nos ta bin playa, pues nos a ruim op mesora pasobra actividadnan tin cu sigui y nos tambe tin cu cuminsa den preparacionnan pa pa djaweps awor. na playa, dus esei a sigui mesora. Mi ta kontentu ku e tim ta un tim dinámiko ku ta kla pará pa traha i nos a traha hopi duru huntu ku otro, pero satisfecho sí kon e kosnan a kana. Anto ban wak awor pa e siman aki tambe. Mi mi tin sigur i mi tin fe den mi den mi tim ku ta pará mi tras ku nan tur ta hasi un bon trabou riba diferente área ku nos tin kubrí p'esei. Nos a a logra ricibi un par di inscripcion toch pa nos microboatsnan, Leisha? Sí, nos tin microboatsnan tambe. Nos tin 13 persona riba lista pa microboat. Anto bra, ya, cada persona ora cu nan inscribi, nan por inscribi cu cuatro boto den diferente categoria. Dus si bo ke bijvoorbeeld un persona e tin cuatro boto den A, B, C, D, Dus bo por imaginá 13 persona kuantu boto lo bo bai tin. Dus esei sí mi no a a para ketu pa mi wak ta kuantu boto en total nos tin di microboats, pero sí nos tin 11 kapitan di microboatsnan ku tambe lo bai kompetí for di djaweps. Djaweps awor ke mende e pueblo di Boneiru i e bishitantenan ku ta aki por bai den bahia di playa ei pa nan por mira nan? Di ki ora pa ki ora? Nos a kuminsá for na reunion di kapitan, nos tin pone pa tur hende nuebor, anto bra e promé ora pa kompetí, por ta e posibilidat stay pa dies or di mahinta. Ya, shonnan kòrda bon, no aglomerashon, boso sa bon bon kiko ta e reglanan, tene bosnan mes na e reglanan, no duna dolor di kabes na niun outoridat ku nan tin yega serka pa plama e aglomerashon. Esei ta lokual ku nos ta strès p'e, nos ta responsabel pa kas di regata i na nos bisa e kura di skal, pero nos no ta responsabel riba malekon. Dus e nana outoridatnan por tuma esei na nan den nan man, anto obra eri tur hende mester sa ku nan tin ku tene kuenta ku e reglanan vigente ku tin pa pa e pandemia aki. Ku e no ku e pandemia e noodverordening ki bo ta haña bo solamente ku bo por yega te na e sitio di kas i regata pa malekon ei. Si bo sigui bisto ei si bo aglomerá mas tantu hende einan di mes bo ta wòrdu plamá pa esunnan ku ta atendé ku seguridat di Boneiru. Exactamente, y nos tin cu siña cu tin regla y nos tin cu siña obedece reglanan, ta p'esei nan ta pone. Licia tin un comision. Nos por bisa nos ta mira e cara masha contento y a cuminsa bira bruin caba. Ke mende e comision ta yudando Licia asina bon cu e cara ta super contento y bi mirando cu tur nos tur Boneriano gusta regata ke mende tur cos ta cana hopi hopi bon. Sí, mi no por keha Erika, cosnan ta canando hopi bon. Despues di competencia tur atardi nos team ta sinta reuni pa wak bijvoorbeeld con cosnan a bay, analisando con e dia a bay y kico si tin cambio cu kico cambionan nos tin cu haci pa e dia siguiente. Y esey tambe nos a haci ayera un rato y despues nos ta sigui durante di siman pa yega nos djaweps, pero sí un team hopi dinamico. Ku gana di traha, ku gana pa hasi algu pa nos deportistanan di laman. Anto esei nos ta hasiendo, nos ta hasiel ku amor i mi ta kontentu ku ayera e tim di Sunfish a bin gradisí kon e tim a traha, anto kon bo nan a wòrdu tratá. Anto esei un elogio grandi pa nos pasobra nos ta hasiel ku amor i den dos siman i mei ta hopi trabou tin hasi pa por a yega e dianan ku ta e fechanan di regata. Lisha, Nos tin ku windsurfistanan manera Kiri òf Amado nan ei tambe ku a partisipá e biaha? No, nos no tin nan pasobra ya Amado bisa ku a biaha ku ta biahando bèk, mi no sa ke el a bai bèk. I Tati tambe ta pone pa kompetí, pero Tati duna na nos bisa chèns na su yu muhé pa kompetí. Anto e ora ei el a bisa ku e no ta kompetí. Ya, eseinan ta nan desishonnan, pero ta great sí ku nos ta hañando hopi mucha chikitu. Anto bo por a mir'el ayera i djasabra tambe. Nos tin un grupo di mucha hopi grandi, anto e e grupo di mucha tabata hopi bon representá, anto mi ta hopi contento con esey ta bay. Nos tabata tin Bjorn tambe como un race director, un race director hoben, e e a guia tur e muchanan, anto nos a haña hopi comentario positivo pa pa cu Bjorn, anto ya nos ta sigui empuha e muchanan cu ta nan ta e futuronan di mañan. Nos por bisa e ora ku nos tin hopi karanan hoben òf tin mucha ku nos por a yega di saka deportista di luna ku si ta kompitiendo ketu bai? Nos tin hopi kara nobo, hopi kara nobo, hopi tabata hopi di nan ta europeo ku por ta nan ta nase na Boneiru kesenan pero hopi kara nobo ku karanan ku ami mes no a mira pero ku ta muchanan ku ta kasi tur djadumingu ta train na serka Bjorn na Bonaire Windsurf Place serka nos na club anto pa mi ta haña esei hopi great pasobra e ora nan ta nan un kompetensia pa nan bin dilanti anto pa nan siña sanamente kon ta e e manera di kompetí, pèrdè, gana, ya, esei tin. Ke men bo mester por siña di ambos banda ku no tur biaha ku ora bo kompetí bo por gana. Ke men eseinan ta kosnan ku nos tin ku siña muchanan nobo nobo. Awor ki ayera nos a mira basta un par di mucha ku no tabata asina kontentu ku nan prestashon, ku tabata yora kesina, pero ta kosnan normal. Kosnan normal, vooral esaki ta. Hopi di nan tabata nan promé kompetensia, anto esei pa mi tabata hopi importante pa bo kompetí. Dus ta tur esenan ta ku tempu e muchanan ta bai siña, anto pa eduká e muchanan ku bo mester sa kon ta pèrdè i kon ta gana. Ke men pa pa despues bo por sigui, anto pa foral si ta un deporte ku bo gusta. Lokual nos por papia ora Elisha kon ku mir'é, windsurfersnan ta sigui krese, sigui krese, paso awor aki nos ta drai un regata ku tur ku kara nobo. Ta meskos esunnan ka bira profeshonal a gala un banda pa esun nobonan drenta ke men aki nos por papia di aki un kuater aña kaba nos por kuminsa papia ku nos tambe tin profeshonalnan ne kara Sigur ku nobo si, nei. anto sigur ku si pasobra ya nos a hasiel e mas nos a move bai Sorobon pa nos por a haña e mucha chikitunan anto esei tabata na nos bisa Locual cu nos tabata kere a haci, pasobra si nos a bin cu nan solamente den bahia di Kralendijk, anto esey lo a lo tabata un tiki dificil pa nan, na nos bisa pa nan prestacion. Anto esey nos no tabata desea. Anto pa nos a focus riba local, anto ta pesey nos a move un rato cune e weekend pa Sorbon y a resulta un exitoso. Anto esey nos mester. Anto despues nos a haña e sunfishesnan, na nos bisa e grandinan cu tambe tabata tin deseo pa competi na Sorobon. Anto e ora esei nos a bisa, ok, bon ban Sorobon, tin shete di nan a a sunfish bai Sorobon na prinsipio for di playa, i ayera despues di nan kompetensia nan a kaba kompetensia mitari tres asina, sinku pa tres nan subi laman pa tres ora i mei pa nan por a bin bek playa, nos a para warda nan komo miembronan di e organisashon ku e tim. Algun di nos a keda na kas di regata wara te ora ku nan a yega den kare di kuarto pa shete nei. Bo sa pa pita pa nan, bati man, pa kòrda tres ora i mei no ta wega for di for di Sorobon pa playa. Anto esei nan a haña hopi grei di nos parti. Anto nos ta sele pa nan, nos ta sele pa tur nos atletanan. Esei ta algu masha importante i bunita ku bo sa skohe pa hasi pasobra mientrastantu bo ta den training bo sa ku te ainda bo tei. Ke men di nos a haña nos ku Patun Zaragoza tambe windsurf huntu ku ku Terrence ta aki ku Tati ku. No, Patun si no a hasi nada ku windsurf el a tuma su weekend pa su mes anto ya. Ayera el a sorprende nos team, hasa piská, trese pa nos kome na Casa di Regato, mientras tanto ku nos ta wardando e sunfishnan yega, men el a el a bai un tiki den kulinario pa pero si El a duna tabata hopi great si pa nos team. Si sigur. Nos por papia di tur kos ta kanando super bon a la mil maravilla ku windsurfers, Lisha ta años años bo tin e kos aki. Ta años e ta mane un baby pa bo te ainda. Sigui hasi bo bo esfuerso pa Boneiru kompleto keda kontento kon bo bosnan grupo a forsa tòg pa tin un regata akomodá. Pero tòg nos por bisa mirando tur e kolor di bela na ta algu masha bunita mes pa mira i tambe wardando riba e microboatsnan. Sigur ku si. Danki na bosnan parti tambe. Tabata hopi great pa a hasi e prome parti di regata e weekend ei. Nos a great ku nos a skohe asina si pa e muchanan por a haña e oportunidat anto pa pa dediká tempu na nan pa nan sinti nan tambe un week regata di nan parti. Dus awor aki ta ban pa e otro parti di regata ku ta kuminsá djaweps aki. Nos ta kla pará p'e. Bo mester semper tin algun kos ku bo tin ku ahustá na kaminda. Esei nos ta bai traha riba dje pa pa djaweps aki. Nos ta sigui padilanti y gradiciendo tur e personanan cu a colabora y nos boluntarionan. Hopi hopi danki di curason for di awor aki na na nomber di Agua Street Bonaire Windsurfers pa tuma e proyecto aki di regata na serio y nos ta haciele pa e pueblo y sigur sigur pa tur nos atletanan, nos deportistanan cu stima e ramo di deporte di laman. Lisha, Nos ta gradisí bo di por a aseptá nos invitashon i nos ta konta ku bo djabièrnè awor n'e mesun ora, pa ora ku e e microboatsnan tambe pa nos tende di nan. Felis altardi, Lisha, i danki. Danki na bosan tambe i te despues i un felis siman. Danki, Lisha. Rápidamente nos ta sigui ku nos informashonnan ku nos tin deportivo awe, pero nos no ta keda sin felisitá awe Jaylo Beaumont, e nietu di mi, di parti di su su mama Noely, su tata Joseph i su ruman Jada. Jaylo, bo ta pasando un dushi dia awe, sigui gosa di bo i disaki ta e ora pa ruim op pa bai kas. Pabien wela su dushi. Nos ta pasa pa Beisbòl Grandes Liga. Ayera nos tabata tin ku Boston a gana Tampa Bay 6-4. Un wega ku a bai 13 inning. Boston ta dilanti den e seri 2-1. Chicago White Sox 12, Houston Astros 6. Houston Astros ta dilanti den e seri 2-1. Atlanta Braves 3, Milwaukee Brewers 0. Dodgers 9, San Francisco Giants 2. Tur dos seri ta empatá na unu. Nos tin awe pa awe kalendario kompletu den playoff. E weganan ku tin pa awe, Atlanta Braves kontra Milwaukee. Shete minüt pasar di 12. Nos ta haña Houston Astros kontra Chicago Sox. 37 minüt pasá di dos. Tampa Bay kontra Boston Red Sox. Shete minüt pasá di seis. San Francisco Giants kontra Dodgers. Ocho ora i 37 minüt. Milwaukee ta bishitá na Atlanta. Ta di bishita na Atlanta. Houston Astro ta di bishita na Chicago White Sox. Tampa Bay ta di bishita na Boston. San Francisco Giants ta bishita na Dodgers. Nos ta pasa pa futbòl Europeo, Nations League. Francia kampion, Spaña supkampion. Francia dos, Spaña uno. Djasabra tabatin e wega entre Italia kontra Bèlgika, kaminda ku Italia a gana Bèlgika dos pa uno. Italia a keda na di tres lugá, Bèlgika na di kuater lugá. Eliminatorio pa bai Mundial 2022 Qatar, Concacaf. Mexico tres, Honduras sero. Panama uno, Merka sero. Costa dos, El Salvador uno. Canada sero, Jamaica sero. Nos ta na bo standing mesora den Concacaf despues di e weganan djayera. Mexico ta riba ku 11 punto. Merka tin ocho punto. Panama tin ocho punto. Canada ku shete punto. Costa Rica ku seis punto. El Salvador ku sinku punto. Honduras ku tres punto. Jamaica ku dos punto. Nos ta pasa pa eliminatorio pa Mundial Sur America. Argentina tres, Uruguay sero. Brasil sero, Colombia sero. Bolivia uno, Peru sero. Venezuela dos, Ecuador uno. Chile dos, Paraguay sero. Tambe nos tin mesora e standing pa loke ta trata Sur America. Brasil tin 28 punto. Argentina tin 22 punto. Ecuador tin 16 punto. Uruguay 16 punto. Colombia 15 punto. Paraguay 12 punto. Peru 11 punto. Chile 10 punto. Bolivia 9 punto. Venezuela 7 punto. Remarke ku nos tin, Brasil ta e úniko selekshon ku ya a klasifiká pa Mundial ku ocho puntonan. Pa djaweps awó, 14 di òktober 2021, ta kontinuá den Sur Amérika eliminatorio ku su 28 punto. Oyente bo ta den aire? Oyente bo ta den aire? Erika, un Tardi. bon tardi. Meneer. I tambe na Feliciano Piriota da, da Silva, un portugues. Erika, bo sa toch, mi ta bisa, mi no a tende ningun reakshon di ningun di e, e, e ekiponan di Boneiru tokante ku mi ta pidi ku pa pa tuma e desishon pa tur mucha presentá pa ku no por haña pa ta kontrolando Mi no ta tendiendo, meneer Serous. E ta kibra. Tin, meneer tin ku yama di nobo, Ibi. Pa djaweps awor 14 di òktober 2021 ta kontinuá den Sur Amerika eliminatorio nan pa Mundial. Bolivia kontra Paraguay 3 or djatardi. Colombia kontra Ecuador 4 or djatardi. Argentina kontra Peru mitar i shete. Chile kontra Venezuela 7 or djanochi. Brasil, Uruguay mitar di 8. Oyente bo ta den aire? No ta drentando bo. No, purba ot, purba atrobe. Bon? Purba atrobe. Na, no, na nos hermana Isla Kòrsou, nos tin ku ku Gregory Supriana ta yama Ayo na Tuyo and Friends. Tin un kambio. Tambe nos tin mas informashon di nos hermana Isla Kòrsou ku Gachi Cassiani ku hat-tricks pa Seis Stars. Rayleigh Ignacio ta sigui anotá den futbòl listanan den eksterior. Aiba ku donashon na Curabox. Resultadonan ku nos tin di Kurt Futsal 2021 di Kòrsou ta FC ta ta riba di FCB Reales 3-2. Ocean View Elite a a keda empatá ku UD Coral Specht 4-4. SVB GBC Bibrelater a gana di Ocean View Social 4-2. Ocean View kontra Panteras Negras. Pantera Negras a gana 5-2 di Ocean View. Noyo kontra Securities e wega a keda 1-1. Santa Rosa kontra FFCA United. Santa Rosa a gana 3-1. FFK ku dos wega awe na Brievengat. Nos tin tambe standing di, di dos divishon FFK. Young Colombia. ku 37 punto, New Song ku 32 punto, UD Tera Kòrá ku 26 punto, Hubentut Fortuna 25 punto, Endicor 21 punto, Atletico Saliña 19 punto, Deportivo Santa Rosa 14 punto, CH Mahuma 12 punto, Atomic 10 punto, Inter Willemstad ku 9 punto. Siman pa seri final di beisbòl Dòbel A ta ranka sali djaweps binidero di 14 di òktober. Nigel Coffey a bandoná Atletico Flamingo. Oyente bo ta den aire? Erika, bon tardi. Bon tardi. Bon tardi na bo radio scuchanan. Bon tardi na Farid tambe. Y for di djaki mi kier manda un palabra di pesame na famianan di Aubrey Sealy cu a bay laga nos cu tabata vooral e fanaticonan di futbol Ku Aubrey tabata un gran hòmber den futbòl boneriano, ku el a hasi bastante pa futbòl boneriano, ku el a buta nos riba un nivel i ku semper el a lucha pa e ramo di deporte ei pa nos por sobresalí na Boneiru. Antillas y pa bay mas aleu. P'esey mi ke extende mi palabranan di pesame na famia, señora, yunan y tur otro amigonan y conocir y e fanaticonan di futbol cu e perdida grandi di señor Aubrey Sealy. Bon. Danki Fenchi. Next mi nos a caba ricibi e informacion tristo Fayesimentu di señor Aubrey Sealy. Di parte di Deporte Voz di Boneiru nos ta manda nos palabranan di kondolensia na su señora, su yunan i demas famianan. Aubrey sosegá na pas. Rápidamente nos ta sigui lucha pa un puesto den Kaya seis ta sigui ora Sub topa Centro Dominguito. Jong Holland kuater, Centro di Barber unu. Scherpenheuvel unu, Victory Boys unu. Oyente bo ta den aire? Erika, bo sa ta ora ki ku mi tene Fermin papia, mi ta tende ku Aubrey Steele a bai sosega. Di parti di famia Serous, Ibi Samuel Gilbert Serous, mi ta manda mi profundo kondolensia pa na Aubrey Sili ka bai laga nos. Mi ta desea e famia hopi forsa pasobra Aubrey a haci hopi aki na Boneiru den deporte pa nos muchanan. Aubrey sosegá na pas di parti di Ibi Serous. Señor Serous tin algo mas di bisa? Danki señor Serous. Di parti mi 94.7. Erika Mercera a informa tur informacion cu nos por a busca y tras di control mi tin hunto cu mi señor Shair Piloto, Sharit Piloto, nos ta nos ta desea bo un feliz merdia y nos ta conta cu bo cu bo mayan cu Dios su poder. Ayo! Carniceria Latino pa e carninan mas dushi, mas sabroso di mundu ta e carninan cu bo ta cumpra na Carniceria Latino. Tur djasabra nan tin nan galiña cu nan ribsnan juicy juicy, liber di vet, liber di hormona. Pasa busca tur bo cosnan na Carniceria Latino. Rekinan ta bon surti bala bala na Carniceria Latino. New World Supermarket seka Long Chun Chang Zeng e chines sin seng antriol pariba antriol pabou den stashi den montaña tur ta kumpra seka Long paso Long ta bende bon barata Long ta bende bo mesa kamara ta bende porti bentana aluminium e ta bende tegels tambe e no lubida ku Long ta bende tur midi di tayer pa seka Long i lo keda kontentu. Long ta warda bo na kamin di bai Lagun. Long Chung Chang Seng, e chines sin seng. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kabi yega di Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. No lubidá ku e Ford Raptor tambe tin e kaya dominá i no papia mes di e Ford Ranger. Rònt Boneiru bo pasa, bo ta mira e nèchi pikòp aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba karetera di Boneiru, no papia mes di e Santa Fe di Hyundai pa bo keda ku fe, e Grand i dies, e Elantra, amo ta masha hopi model mes tin amo, hopi nechi model, e Tucson nobo nobo riba merkado, tur esaki di unda? Di Ackerman Auto Supplies. JC Herrera ku su Amstel, ku su Heinekens, ku su Vitamal, ku su Malta Amstel, ku su awa San Pellegrino, ku su juice Everfresh, ku su ponche Bonaire, ku su seta di oro, tur esakinan ta di JC Herrera. No lubida riba Amstel Bright i tambe Climax. I no lubida tambe ku JC Herrera ta ofresé bo tambe su, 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 Zulia. JC Herrera na kaminda Amsterdam. Napa Auto Parts, tur piesa pa tur auto, spa, plug, platina, condenser, bearing, pump di as, Napa ta keda Napa. Ora bo tin mester piesa pa auto, ta na Napa bo mester ta. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter, tur esakinan bo ta haña na Napa Auto Parts. No lubida ku Napa Auto Parts tin tayer tambe na stock, nan tin bateria, nan ta traha slang hidrolico y nan ta representante di e tremendo zeta ku yama Valvoline. Na unda bo ta hañ'e? Na Napa, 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 Napa Auto Parts. Weima Boneiru ku su fèrf Valspar, e fèrf ka yega i a pega. Bo mester sa, Valspar mi ruman. Ora bo ta fèrf bo kas, bo ta fèrf bo kantor, bo ta fèrf bo negoshi, bo ta fèrf bo apartamentnan, Mira aki, Valspar, mi ta rekomendá bo e fèrf aki ta traha spesialmente pa e klima ku nos tin aki na Boneiru. Nan tin tur tipo di kuashi, nan tin ròl kuas, nan tin blòk kuas, nan tin kuashi un dùim, dùim i mei, dos, dos i mei, tres, kuater i nan tin tambe tur tipo, por bisa por ehèmpel di beits, nan tin marine paint i tambe Weima ta ofresé bo tambe Generator marka Firman, nan ta traha yabri tambe Good Lucky ta situá den edifisio di Weima, Boneiru. Solo pa Oswald di Weima. Special Security Services, seguridat di bo kas, seguridat di bo servisio, un por aki den man di ken ku ta. Mi ta rekomendá bo Special Security Services mas ku klaro. Special Security Services i no lubidá ku nan tin un kòntròle kamer tambe ku nan ta inspekshoná Tur e camaranan cu ta den diferente parti Boneiru instala. P'esey ta Special Security Services cu bania der sa cabes nada por bay robes. Loteria Spa Boreal caminda semper bay bo ta un ganador. Loteria Spa Boreal ruman. Bo tin pensa y purba suerte we? Masha dia cruz ta bou, mi ta recomenda bo Loteria Spa Boreal. Bo sa cu awor aki na playa bo por swipe tambe na e hoofdkantoor di Loteria Spa Boreal. Dies kantoor di numero rond Boneiru y cu mesun amabilidad Ke mesun smak, ke mesun amor a ta dabo na Loteria Spavo Real. Suerte pa awe, na nomber di Loteria Spavo Real. I Pump Station Rincon pa bo ten trankil, Pump Station Rincon, gasolin, gasoil, bòt di gas chikitu, tur esaki na Pump Station Rincon. No lubida tambe ku nos zeta bo motor, tantu di gasolin komo di gasoil. Pump Station Rincon pa bo ten super trankil, ta na Pump Station Rincon bo mester ta. Fábrika di blòki Valentina, blòki pa blòki tur blòki ta blòki. Blòki kuater, blòki seis, blòki ocho, nos ta papia di fábrika di blòki Valentina. Kabesia pa pilar, banki beton, mesi beton, balustrada, tur esaki di fábrika di blòki Valentina. Tin Clementina, tin Martina, Paulina, pero kuidou pa bon brua pèrdè plaka, pasobra e fun ku ta bende blòki ta esun ku e bei Valentina, e bei di blòki. Punta Blanco Chicken Farm, e un di mas tierno, mas dushi di mundu, lo nan ku bo ta kumpra na Punta Blanco Chicken Farm. Mucha skolnan me a laga sa ku webunan di win ta dushi, pero mas ku klaro si esnan di Punta Blanco Chicken Farm. Buska nan den tur bon tienda, den tur bon supermerkado aki na Boneiru. Mas ku klaro, no lubida ku nan tin tera pa mata tambe nan di Punta Blanco Chicken Farm. Kuiter pa tur heavy equipment na kuiter bo mester ta. Bo tin mester un loader, bo mester un bobcat, bo mester excavator, bo mester dump truck, tur esaki kuiter, kuiter, kuiter. Nan tin porta y ventana aluminium tambe. E stock di mas grandi na Boneiru aki nan di porta y ventana aluminium ta na kuiter bo mester ta. Kuiter ruman nan ta warda bo, claro, na Kaya Corona pega ku Tung Fong Store. I Tung Fong Store bo mester bo mester algu pa bo bisti nechi, mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester un perfume, kuné? Tung Fong Store. Bo mester kos pa hasi bo kas bunita, Tung Fong Store mas ku klaro. No lubida ku Tung Fong Store tin paña tambe. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin tambe tur kos ku bo ta pensa di un tremendo negoshi mester tin, bo ta haña na Tung Fong Store. Nan tin mashin di kose, oh, masha hopi kos mes nan tin na Tung Fong Store. Seka Lisa bo mester ta. Oficina number nos trea, Ingrid ku Ruth, bo mester sa oficina number nos trea mas ku klaro. Nos trea, ora bo yega Boneiru, bon por keda sin dal òf purba bo suerte den e oficina di number nos trea. Bo mester sa, nan tin dies kantor di number rònt Boneiru, nan tin nan hoofdkantoor situá na Playa, tur esaki nos trea ruman. Bo ke gana number? Kumpra bo number na nos trea. Mas ku klaro, nan ta warda bo. Flamingo Party Rental pa stoel, mesa pa i mesa, tent, shaving dish, tayoba, stack, grill, tur kos pa bo fiesta. Flamingo Party Rental. Bo a kasa dos, tres bia kos un bai bon, bo tin pensa e kasa atrobe? Flamingo Party Rental. Devorsio dal aden, bo ke invita hendenan bin tuma noti divorsio? Flamingo Party Rentals. Bo tin yu ta hasi nan primera Santa Comunion? Flamingo Party Rental. Aba mira Sara, ame mira Abraham, fiesta tin? Flamingo Party Rental. Flamingo Party Rentals. Nan ta warda bo na kaya AA Emerenciana number 36. Kria bon pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro. I tambe nan tin kuminda tambe pa gans, patu, powis, tur na Kria Bon. No lubida nan ta keda kaminda bai ya tubako i Kria Bon tin hopi kuminda pa bestia ka kabi yega na Kria Bon. I tambe Constant BV, nos amiguita Liseta Saragoza huntu ku Patun Saragoza, bo mester un wc bon, un wc ku no ta gasta hopi awa, mi ta rekomendá bo e wcnan ku nan ta bende na Constant BV. E wc usa un sistema ku ta traha airu vacuum, ora bo flush asi e ta hala e shushi bai kuné, un tiki awa ta basha i esei ta pone ku bo ta gasta ménos awa. No olbida ku nan tin tambe e veneno ku ta mata tur onkruid tambe. Constant BV ku nan telefon shete ochenta, sero sero sinku i bo por swipe tambe na Constant BV. Kas di Musika Boneriano, bo tin un yu, bo tin un nietu, e tin seis aña, e mucha, bo mesa e ta hopi aktivo, anto bo ke pa ta un poko mas trankil, bo ta hinke den e parti di drum di Kas di Musika Boneriano i nan ta siña mucha toka drum, anto kisas despues e ta toka drum den mes un grupo aki di Kas di Musika Boneriano. Kas di Musika Boneriano pa bo yu siña toka drum. I mala Surinaamse eten, ai mala di lekkere pizza, di bami en di roti, oh God zeg, oh di moxi moxi, ai ai ai, dushi mes ambo. Munda na mala Surinaamse eten, ya, mitad di djesdos nan ta kuminsá, bo por yama tambe i order bo bami, nasi i tambe bo roti. Cabrito na forno, nan tin tambe galiña na forno, gestoofde geit, gestoofde kip, ya, shete ocho dos, diesinco ochenta i seis ta numero di telefon, yama Mala Surinaamse Eten, djabièrnè, djasabra, djadomingo. I Union Mini Market, nan a ricibi fruta i berdura fresco, ayera mi a pasa tardi, pero aki ta cantidad di fruta i berdura fresco a caba yega na Union Mini Market cerca. Patricia bo mester ta ku su kru na Kaya Emerenciana kaminda ku bo ta kumpra bo fruta i berdura fresku fresku, patia, mango, milon, nan a risibí tambe anasa tambe, esus e mandarin di papia mesa dushi mesua dushi, Union Mini Market. sebe. Sebe mi mama dushi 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 sebe. Mucha dushi sebe. Mucha boho. Sebe pa abandonami. Sebe pa bailar kami. Sebe pa mi bobo. Bailo mi llorabo. Aguana mi bobo. Bailo mi llorabo. Si ella lo abrí. Si lo cerrami. Si ella lo abrí. Si lo cerrami. Ay, se ve. Se ve. Se ve. Se ve. Se ve. Sebe mi mama dushi sebe. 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 Mucha dushi sebe. Mucha boho. Sebe pa abandonami. Sebe pa bailar kami. Sebe pa abandonami. Sebe pa bailar kami. Aguana mi wowo. Bailo mi lloramo. Aguana mi dia sin mi balor'é. Bo trabou pa mi komo tata. Simplemente hopi hende ta neglish'é. Importancia di un bon tata. No, no mi por imagina mi un bida sin un tata. Un homber na su punto, decente y correcto. Un bon cabes di cas, semper proteha y educa. De bes en cuando mas un pa, pa siña respeta. Contento di un tata manera. Mi ta contento di tin un tata manera. Contento di un tata manera. No mi por imagina mi un bida sin un tata, un homber na su punto, decente y correcto. Dios bendiciona mi tata, un miyon di danki na mi tata. Mi ke canta di un homber cu mi ta orguyoso di dje. E yama mi tata, un caballero ejemplar. Dios bendiciona mi tata. Danki tata, danki na mi tata. Cu a siña mi papia, siña mi con pa mara Peter. Cambia un tayer, pisca un pisca. Mi tata siña mi tur, pero riba tur cos el a siña mi stima Dios. Un miyon di danki na mi tata. Tata, Dios bendiciona bo. Tata, Dios bendiciona bo. Mi ke canta di un homber cu mi ta orguyoso di dje. E yama mi tata, un caballero ejemplar. Dios bendiciona mi tata. Danki tata, danki na mi tata. Cu a siña mi papia, siña mi con pa mara Peter. Cambia un tayer, pisca un pisca. Mi tata siña mi tur, pero riba tur cos el a siña mi stima Dios. Un miyon di danki na mi tata. Tata, Dios bendiciona. Dios bendiciona. Dios sigui guia. Pone su ala proteha. Paso bo yiunan ta stima bo. Mi tata, un miyon di danki. Mi a haya explicacion cu antes nan sa strica no tabatin coriente pero si e paña a wordo strica mi a bay cunucu m'a bay den mangasina den huki m'a mire e strica de bin paya. E ta un heru plat ku punta e tin su man riba dje na e mannan ta tenele ora nan ta strika ora tin hopi paña dos herunan ta usa pone nan riba kandela pa nan bira kayente ora e heru ta kayente. Ta strika, ta strika bai. Ta strika, ta strika bai. Ta strika, ta strika. Orejero ta caliente. Anto tin paña di tur color. Maske ke paña nan ta hopi. Unda ku bo yega. Ate paña aki. Tume paña aki. E paña ta machica. Prome ku bo bisti. Ta hopi paña tin. Ta boshi paña tin. Juffrouw bo saya ta machica. Bo blusa ta machica. Juffrouw bo saya ta machica. Bo blusa ta machica. Esaki te ristrica di antes. Ta strica, ta strica bai. Orejero ta cayente. Anto tin paña di tur color. Maske ke paña nan ta hopi. Unda ku bo yega. Ate paña aki. Tume paña aki. Ora e paña ta machica. Prome ku bo bisti. Ta hopi paña tin. Ta boshi paña. Awor Gartish, e number un na Boneiru den mosaiko i muebles di baño, Tin mosaiko na diferente size i koló den stok. Pa abo ku ta kontratista, tin diferente hèrmènt i mashin moderno pa kòrta mosaiko di marka europeo. Krusnan na tur midí. Pa un trabou bon akabá mester usa hèrmèntnan di kalidat. Gartish tin diferente koló pa yena nachi i pego europeano na un prijs spesial den stok. I manera nos ta bisa semper, inbertí konsiente. Kumpra produkto di kalidat na Gartish Tegelwerk. Your tile and bathroom specialist. Hey, bo tambe gusta pa ora bo bai landa e beachnan ta limpi? Pa mi esaki ta hopi importante, pa nos mes i pa nos medio ambiente. P'esei mes, Selibon a sòru pa e konteinernan di sushi na nos beachnan. Pero nos mes mester bai separá nos sushinan. Container bèrdè pa restunan di sushi, por ehèmpel restu di kuminda, container hel pa glas i container blou pa karton. E container shinishi di heru ta pa karbon. Separando e sushinan na beach nos ta hasi e parti di resiklahe mas fásil pa Selibon por prosesá esakinan i alabes aportá na e reto pa un medio ambiente sano i beachnan limpi. Ban sigui cuida Boneiru. Chep of swipe, djis dal bo smile. Di MCB. E siman aki descuento riba tur muebles di baño. Gartish Tegelwerk. Your tile and bathroom specialist. Meinta, merdia, atardi, anochi, tur kaminda mi radio ta. Bos di Boneiru pa añanan largu a konkistá mi kurason. No ta por nada ku Boneiru i Antia ta sostené e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi i chikitu, e radio ki semper ta bon. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro programa Trae Noticia. Un cordial saludo ta bai na tur nos oyentenan cu ta sigui nos riba e plataforma di Voz di Boneiru. Uh, na nos oyentenan, esaki ta e lastu siman ku mi ta trese of presentá e programa aki. Pasobra e presentadó t'ei. Anto doño di e doño di e programa ke su koroto bek. Anto manera un amigo bon di nos Arthur Silis a bisa e gusta usa e tipo di palabranan aki mi di laga mi kue un di su palabranan awe dus bisa koroto dus e programa ta ku hopi placer nos a hasi e programa aki pa nos oyentenan ku hopi dedikashon pasobra un ta fasil Pa hasi un programa tur dia mi ta comprende cu señor Willem tawata haya hasi e programa aki tur dia, anto cu tur dia cu un otro topico cu mi ta dun'e tur e merito pa su programanan cu el a hasi tur e temponan. Hopi bon. Oyente, awe ta djaluna diesun di october. Mi kier a desea tur nos oyentenan tambe un feliz siman. Anto Ku ayera tambe oyente tabata dies di òktober ta un dia ku nos a baha e bandera antiyano pa ultimo bes. Na dies dies dies. Na dies dies dies. Diesun aña pasá. Korekto. Anto mi ta spera ku nos mandatarionan i nos parlamento Lo lo sigui traha pa e na bienestar di e dushi baranka aki, pasobra nos no a yega ainda, nos ta leu di yega. Mi ta spera ku tur kos lo sigui kana bon i ku nos mandatario i nos parlamentarionan lo sigui traha na bienestar di nos dushi Boneiru. Ok, señor oyentenan, awe nos tin un programa ku mester ta tin un kontinuashon. Dikon? Pasobra nos a haña masha hopi yamada, hendenan ku a dròp karta den nos bus, hendenan ku a bèl nos pidi nos pa bini ku e programa bèk pasobra nan no a kaba. Nan ta tin hopi pregunta mas ku nan ta kere hasi e persona konserní. Ta p'esei awe nos a trese e persona aki bèk den studio. Temporada di awaseru a kuinsa, yobida, plantamentu, anto hopi hende tin hopi pregunta pa e persona. Papiando dje esaki so kaba mi ta kere ku nos sientenan sa kaba ta di ken nos tin esaki awe. Ta nada menos ku Ingeniero Maurice Adriaans ku lo bai papia awe tokante di LVV kaminda ku e ta direkteur di Djayanana. Tambe mi mester bisa ku nos lo bai habri e telefòn awe mas trimpan ku normal. Nos lo duna nos nos direkteur un siñal dice ki ta ki ora e ta habri e programa. Pa nos clientenan por bel nos, pasobra normalmente nos ta tuma casi mei ora pa nos introduci, papia cu e persona concerni, pero como cu e persona ki tabata tey caba den e programa, nos ta bay duna nos oyentenan mas tanto oportunidad pa yama y duna eigenlijk nan pregunta y locual cu nan ke pasa. Señor Adriaans, bon tardi, bon bini den nos programa un biaha mas. Sí, danki pa invitacion. Bon tardi na bo, bon siman tambe pa bo y oyentenan, televidentenan. Sí. Y a tur hende cu ta scuchando e programa aki. Ok. Señor Adriaans, prome cu nos bay over con bay e luna ca pasa aki, pasobra den e luna ca pasa aki sigur cu nos ta tin e programa ultimo. Ya pasa un luna caba, anto ta tin hopi cos a pasa. Mi a mira tambe cu boso ta tin workshop, etcetera, etcetera. Conta nos algo di esaki. Sí, atrobe un luna hopi druk. Diferente proyectonan cu nos a cuminsa cu nan e luna aki. Entre otro, un di nan ta nos volkstuintjesnan. Dus ya, hopi hende ta desea di cuminsa planta, pero kisas cerca nan, nan no tin bon tereno of nan no tin awa of ya, yen problema cu dicon no. Anto base esey, hunto cu gobierno nos a dicidi pa crea espacio riba tereno di LVV pa un hende pa haña un plot chikitu, mas o menos 150 vierkante meter. E ora e plot ta, laga mi bisa, e tereno ta será ku waya, ku un plastic ku nos usa kontra yuana, ku yuana ta subi fásil riba di dje. I bo ta haña konekshon na awa di e kloaka, e awa resiklá di kloaka tambe. Naturalmente si awor aki den kuminsamentu nos lo dun'é por nada, pero al final bo tin ku bai paga esun un sinkuenta ku web ta kobra pa uso di awa. Dus nos a traha den e luna aki kuarenta plòt i ya kaba nos tin kasi kuarenta hende ku a bin yuda nos pa sera e tereno, prepará e plòtnan. Mi ta spera e siman aki nos por kaba di plug e, pone e drip system Pa otro siman enanan realmente por kuminsá. Dus e ora ei direpiente nos haña kuarenta ama òf hòmber di kas òf whatever ku tin un pida tereno pa nan kuminsá. Hulanda e sistema ta yama moestuintjes. Anto huntu ku Sociale Zaken ku i tambe Ministerio di Landbouw i Ministerio di Ekonomia na Hulanda nos ta bezig pa wak si nos por hasi e konsepto aki Den tur bario di Boneiru. Hopi Ja, bon. dus ja, esei ta un un actividad Kan tuma lugar. tuma lugar e luna aki. Ban mes a menciona tambe e workshop, dus nos a cuminsa cu workshop, awor COVID ta menga un tiki, subi bek, baha bek un tiki, dus ainda keda un tiki discusion, pero prome nos no por a organisa workshop cu curso etcetera, pero nos a cuminsa cu nos prome workshop riba kilo di bestia. Bo sa nos tin un programa di bai profesionalisá nos kriadornan. Nos a buska nos rasanan, e boerengootnan ku tei kaba. Nos ta habri esei tambe pa bo bin trese bo mes bestianan pa laga nan wòrdu di dèk dor di e boerengoot pa bo mes por upgrade bo rasa. Pero naturalmente al final bo mester komprondé bon Kiko ta enserá un krio profeshonal? Dus nos a kuminsá ku e kurso e weekend ku a pasa i el a bai hopi bon. Mi tin hopi interes, naturalmente mi a bisa tur hende pasobra tur hende ke mesun dia, si ta imposibel tampoko pasobra mester tene kuenta ku distansia, ku espasio, ku tur esei. Mi a bisa wak nos a kuminsá pero lo tin mas di e workshopsnan den futuro pasobra e pedida ta hopi altu. Pero mi ta kere ta hopi importante, ta hopi balioso pa haña informashon, anto e bon di LVV ta ku e no ta solamente teoria, dus kos di papel, pero mesora bo ta bai huntu ku e orador, bo ta bai den field serka nos bestianan, anto aya bo ta siña tur e puntonan importante ku bo por mira na bo bestia òf na kuminda òf whatever pa bo por hasi esei na bo kas tambe, na bo propio krio. Ok. Bon, ta basta kos ta tuma lugá. Anto, interesante. Anto, mi ta sinti tambe ku tin un hendenan tin hopi interes, no? Sí, sí, sí. Interes ta hopi altu. Pero esei ta konta pa tur e e diferente ramonan. Dus den plantamento tambe. Bo a menshoná den introdukshon di e programa, ya, temporada di awaseru kuminsá. Dus nos tambe ripará esei ku hopi hendenan ta bin serka nos buska semia. Dus e interes t'ei. Sí, oké, bon. Laga nos bai kuminsá eigenlijk riba e dos partinan ku eigenlijk tambe ta kai bou di bo, pero ku tin, ami bisa, ku ta un otro sekshon. Por ehèmpel, esun di kaminda ku nos ta bai haña e origennan ku ta tin asuntunan di piskamentu, anto ku matadero. Dus esei tambe ta un parti. Durante e programanan ku a pasa aki na Bos di Boneiru mes ta tin un persona ku a papia hopi over di piskamentu, anto ku la haña koperashon di boso banda tambe pa nan a pone bui. Esei tambe ta un kos ku a pasa i awor e piska e piskadónan tin dus lugá pa nan bai piska ariba. Dus tambe ta un dje puntonan ku mi ta kere ku tin hopi atenshon. Kon ta ku esuntu di kabritunan ku mester wòrdu matá? Na matadero of como se ta yama e mata slachthuis nos ta bisa pero Sí, correcto, matadero. Sí. Sí. No, te ainda e, e slachthuis ta será pa motibo cu a horta material fo'i den slachthuis, entre otro e pistol cu nos ta usa pa mata e bestianan. Dus anto e no ta un dos tres bo por compra un pistol nobo, nos ta nos ta bestela fo'i Hulanda pero ya e fabrica ta exigi yen. papel ku dokumento, pasobra al final tòg e por wòrdu usá komo un arma. E no ta ègt un arma, pero e ta mustra manera un arma berdadero, kasi ku p'esei tambe nan hòrte. Pero anyhow, dus dus e ta tuma su tempu helaas. Ami a verwagt ku den un siman nos lo por tin e pistol bèk, pero ya el a tarda mas ku nos a spera. Dus mientras tantu e matadero ta será. Dus mi ta spera riba término kòrtiku sí ku nos por haña pistol ku nos por kuminsá mata atrobe. Anto awor ki kiko mester hasi ku enenan ku tin male kabritu? Pasobra enenan Boneiru gusta kome kabritu. Ki nan tin ku hasi awor ku nan kabritu? Sí, mi por bisa, pero mi ta ripará ku no tin skarsedat di karni di kabritu na Boneiru. Dus blijkbaar hende a haña un manera tòg pa nan. Ku nan ta hasi. Sí, ku nan ta atendé kuné. Pero naturalmente matamento di cabrito boy palu ta ilegal, dus mi no por bisa bo cu esey ta un bon idea. Ok. Anto si e lugar ta cera trahadornan tambe lo no tey? No, corecto, si, si, Ok, si. ok. Ja. Dus mi a ya, laga nos spera, pasobra e ta hopi importante, e ta un parti tambe di di nos Profesionalisacion di nos crio, bo mester tin un matadero na nivel, p'esey tambe gobierno di Hulanda a pone un punto algo miyon disponibel pa nos upgrade e matadero. Dus esey tambe nos ta den proceso cu mi ta spera cu e siman aki mes nos lo cuminsa cu e prome pasonan den esey. Ok. Mi ta spera cu nos hendenan ta haci es na un manera mas profesional cu ta posibel y mas miho cu ta posibel. Dus pa nos cabritonan y pa e comunidad tambe su salud. Correcto, salud ta hopi importante, si. Ok, laga nos ban cuminsa pasa awo riba landbouw. Ok. Como cu nos ta tin asina hopi pregunta bia pasa tocante di Preguntanan di landbouw of mi gusta usa e palabra agricultura, dus pa nos bisa palabra hulandes pasobra mi ta mira mi director aki ta bisa mi dice aki e palabra corecto. Si, laat nos bai over riba e parti di agricultura, anto como tin asina hopi hende cu a keda ya pasa pendiente pa haci nan pregunta, awe nos ta haci un excepcion di habri e telefòn trimpan pa nos oyentenan por kuminsá bèl for di djawor ku e telefòn ta habrí, pasobra direktor a habié kaba i tin hende ku podisé ta riba Facebook tambe. Anto si e Si, si, ok, bon, nos ta komprendé esei. Ok, si. Sí? Oyente, bon tardi. Bon tarde, bon tarde, meneer Evio. Un bon semana pa meneer Arián y a bo persona. Meneer Evio, mi ke kita un minuto de boso programa. Mi ta avisa el señor Arián seguir con el bon trabajo. A mí está un gente que estaba siguiendo desde que estaba ministro en Kosovo, ahora que la estaba dirigiendo todo el proyecto ¿no? en Kosovo. Y siempre meneer Arián hace un buen trabajo. Y me querer que en Bonero estaba la guesa aquí, un legado para la próxima generación. Pero me está llamando y quiero, para vos permitirme, señor Elvio, para mí mandar una palabra de condolencia para la familia del señor Aubrey Siles, una persona que estaba miembro de la FIFA, una persona que siempre estaba llegar, llegar, digamos, llegar, digamos, eh, el deporte en su, en su culpa, anto, estaba siempre querer engrandecer no deportista nan. Y mi tin que visabo, meneer Evio, eh, permitime visar esa aquí, que me ha con una moción en el ANRA, donde ha jugado a aceptar eh, unánimemente para bien con una entidad de reconocimiento para los deportistas nan, y mi ta querer que el Salón de la Fama, que mi ha delante, que ha jugado a aceptar en Bonero, mi ta querer que el político nada el momento aquí, tiene que donar el Salón de la Fama aquí, el nombre de Obri Sile Dicón, porque hombre aquí a luchar y como uno de los baluartes miembro de la FIFA que ha guardado reconocer internacionalmente para engrandecer no comunidad. Ya, esa es mi quería hacer delante y eh, mi fuerza para tu familia, para su yu, para su casa y sus romanan, que misa que está un momento difícil y es aquí mi quería expresar para el político reconsiderar que el Salón de la Fama que ha guardado presentar y que está guardado aceptar en el ANRA. Pa nan donarle e nombre de Aubrey Sealer, meneer. Ok. Mi ta agradeci. Ok, bon. Um, señor Santana, masha danki pa bo aporte na e programa. Di nos parti tambe nos ta manda un condolencia na famia, henter famia di señor Aubrey Sealy, su ruman, famia, casá, tur hende. Señor Aubrey Sealy tabata un persona hopi dinámico den nos comunidad. No pa uh, deporte so, pero e tata um, den su periodista, su, e tabata Un persona hopi critico a mi siña hopi di dje. Mi ta corda cu mi sa ta bay casi tur atardi, mi sa bay cerca dje pa nos sinta combersa tocante di con ta e miho manera pa acerca un hende pa su entrevista, con ta e miho manera pa nos por bay straight riba e puntonan. Dus mi a siña hopi di dje. Ok, laga nos ban bek awor na e programa mes. E preguntanan ku a drenta promé ku um, nos a habri e liña di telefòn. Um, boso ta traha en estrecho ku Kriabon? Sí, claro. Dus, dus ja, um, ainda nos no tin e cooperacion cu naturalmente lo ta desea door di nos, dus in sentido cu nos ta bay cumpra cosnan hunto, etcetera. Pero um, sí, nos tin un bon relacion, dus um, nan ta esun cu ta cumpra bende productonan na nomber di nan criadornan. Y mi ta spera cu nos lo sigui amplia e cooperacion um, den futuro como LVV tambe. Mi ta spera tambe cu tin miembro di Criabon ta scuchando awor aki, pasobra ami ta kere cu mi a Siman pasá mi a bai spesial ku mi ta sa ku bo ta bini den e programa, mi a bai wak na Kria Bon kiko tin. Anto mi a ripará ku tin hopi kos ku ta kuadra ku lokual ku boso ta hasi i ku si boso tin un bon estrecho koperashon, mi ta kere ku e lo por a yuda hopi. Asta nan tin tambe un marshe. Korekto. Si, ku nan ta bin einan, nan nan ta bende tur produkto di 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 bale pa galiña, kachó, baka, tur sorto di produkto nan ta bende tambe aya nan i kosnan pa galiñanan bebe awa den, etcetera, etcetera. Mi a tira un bista rònt i nan tin hopi kuminda te riba den daki ena. Dus nan lo tin. Awor, boso lo por por yama Bijvoorbeeld, e, por ehempel, e directiva, anto bisa nan, um, mi nos kier conversa cu boso, etcetera, etcetera. Ban Sí, sí, sinta tur hunto. cos, tur cos ta posibel. Um, dus, um, den comensamento nos a haci esey tambe. Ultimo tempo nos ta hopi druk, dus esey a, a para keto un rato tambe ta tin cambio den e organisacion tambe. Um, dus sí, ta bal la pena pa nos pick up atrobe e cuminsa sigui traha, paso uiteindelijk nan ta e representante di e knukeronan, bo por bisa. Dus ta bon bi pa tende di nan parti tambe con nos tambe como LVV por yuda pa e plantamento y e crio bay dilanti. Ok, ok. Pasobra ami ta ta kere tambe ku si hisa e nivo di nan, anto ku tur lokual ku boso por ofresé i e kapasidatnan ku boso tin na LVV, anto ku kria bon huntu, Boneiru lo bira hopi bon den e parti ei sigur. Sigur ku si, si. Ok. Awor nos ta bai pasobra mi a menshoná den mi introdukshon tambe ku Ta temporada di awaseru. Hopi hende ke planta. Un persona a manda puntra kon ta ku e tractor nobonan. Nan a kuinsa traha kaba pafó? No, dus e tractor nobo no. Nos ta ainda te ainda wardando riba e e plachi number di e tractor, anto esei ta relaciona ku e seguro di e tractor. Ya, ta e proceso cu ta cana via di gobierno, anto den gobierno cosnan no ta bay mesun speed cu ami ke. Wow. Dus nos ta den e proceso pa nos haya e seguro paga pa mi por haya un number pa e por subi caya. Dus e e nobo no, esun bieu ya caba nos a cuminsa huse, dus foi eigenlijk siman pasa nos a cuminsa ploeg e proma prome par di hendenan y nos lo sigui den e simannan benidero. Helaas e driver di e ploeg esun ku ta mas laga mi si dediká pa traha ku e ploeg. Toevallig awe el a bira malu. Dus esei si ta e problema di di LVV ku bo tin poko hende dus ya un hende kai afó anto tur kos ta pará atrobe pero mi ta spera nos ta bezig pa wak si un otro hende por haña. Un un training rápido pa e por val in, paso e otro persona kasi ku henter siman e lo ta afó. Ta nèt awor ke mi por bisa, temporada di awasero kuminsá, dus awor aki Tur hende ke. Tur hende ke, anto tur hende mester e ploeg eigenlijk pa prepará nan tereno. Dus e ta un tiki fastioso, pero ya. Danki Dios tin un par di ploeg mas na Boneiru den hende privá, dus mi ta spera ku nan tambe por yuda di nan parti. Oké, nos ta bini riba esei tambe. Nan ta puntra tambe no si esun ku biou ku bo tin, esun of e otro truck, trekker, e ta kende me? Si, tractor. Tractor. Si, si kuantu esei ta kosta pa un, of bo tin e ideanan di e prijsnan? Si, dus awor aki nos ta kobrando 30 dòler pa ora. Esei ta un prijs supsidiá, dus nos ta sali for di punt di bista ku e prijs normal ta 60 dòler. Pa ora, pero nos a bin ku un promoshon awor aki pa nos yuda esunnan ku ta bai planta maisha chikitu. Ya, pa nos laga e pa 30 dòler plus 10 dòler pa hiba e traktor aya banda na bo kunuku. Ya, dus dus 30 dòler pa ora, dus laga bisa bo tin dos dos ora ta 60 dòler plus 10 pa e transport bai bin. Oké. Bo, bo, ta bon kos. Komo e traktor no a sali ainda, mi ta spera ku e traktor nobo, anto ku gobièrnu ta hasi masha lihé mes pasobra ta temporada di awaseru, anto ku nan por keda kla ku e por sali bai hasi e trabou. Pasobra un oyente ta puntra kiko e traktor nobo ta hasi, ku e ta plug e ta plug òf e ta rit Af anto ku e mes ta planta e maishi. Sí, wak. Tur e dos traktornan por hasi mesun trabou. Ta solamente esun nobo ta mas pisá, dus e por hasi un trabou mas pisá, laga bisa tereno mas duro, e por repa, ploege, sembra den, e por hasi tur kos, pero tin mas poder. Anto hopi bia na nos kunukunan no mester, pero riba nos tereno nos tin un tereno serka nos na LV mes ku ta hopi klei, hopi duro. Anto nos a ripará ku e traktor chikitu eigenlijk tin bia tin problema pa rep i plug e tereno. Anto esun grandi ya e no tin niun problema. Di dos tambe nos tin un proyekto pa planta kuminda pa bestia, dus un yerba. Anto nos a ripará tambe den esei, dus e yerba ta bira e ta yena hopi, dus e ta bira hopi blachi riba otro. Anto e Ku nos tin un mashin spesial pa kòrta e yerba, pero nos a repará ku e e traktor bieu chikitu tin problema ku e yerba diki riba otro. Dus e ta bai pega den dje. Dus p'esei tambe e traktor grandi ta hopi mas fásil pa e kore den i kòrta tur e yerbanan manera nos ta planeá pa futuro serkano. Pasobra e ora nos ta bai nos awor nos a prepará e tereno kaba nos ta bai planta tres hektara di yerba. Si e tector nobo a sali, anto boso tin un prijs p'esei caba? No, mesun prijs. Dus, Ah, ta dus mesun nos no prijs. varia prijs, e prijs ta mesun kos. E gewoon ta ku e por hasi trabou un Mas tiki mas hopi lihe. kos. Oké. Anto di dos pa e driver tambe, e, e su bida ta bira un tiki mas dushi, paso e tractor nobo tin airco, tin radio, e cabina ta será, dus E ambiente a drecha un tiki pa e driver tambe. Ok, bon. Sí. Dan tambe ti ti Dan hay gosto mas smaak pa sí, tra bai tra, pa fo, sí. sí. Ok. Um, nan ta punta si ba haya um, simia di maishi ku ta krese bira grandi. Bon, no No es un chiquito dan, correcto, dus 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 antes nos ta tin e semianan of e maishi ku nos ta yama rikla, no? Dus bon, bo ta tin antes promé ku esei bo ta tin e maishi tradishonal ku ta bira haltu i ta duna bo e kuminda pa bestia, e stakanan plus e semianan pa pa nos mes kome. Ya, pero ya, mundu internashonal a bai wak riba e e koi parti di kuminda pa hende so, anto e staka bira kòrtiku. Anto eseinan ta esun konosí, no? Anto esei ta e semianan ku bo ta kumpra mas fásil pafó. Dus nos ta buskando un fuente pa haña e rikla, esun ku despues di esun original ku ta hopi konosí na Boneiru, pero ainda mi no hañ'é, awor mi tin un adrès na India, so mi a mira riba potret ku segun mi ta rikla nan tin, kisas nan tin abou di otro nòmber, dus mi ta komunikando ku nan pa wak si nos por haña e semia pa Boneiru. Pero na e momento aki nos no tine, nos tin e maishi chikitu, kortiku, komo pa e semianan, laga nos bisa pa traha hariña, I nos tin e maishi largu, pero e no ta produsí hopi shemia, simia. Esei ta ora bo, bo ke kuminda di bestia. Ya, dus e ora ei bo ta, bo ta haña hopi haltu, e tambe ta bira kasi tres meter, pero e no ta produsí simia. Ya, dus e dos tiponan nos tin. Kuantu pa e chikitu e maishi? Bo sa na fo'i kabes? Segun mi tur ta seis dòler pa kilo. Tur ta seis dòler Seis pa dòler, kilo. seis dòler sinkuenta, mas o menos un prijs asina. Pa Sí. kilo. Sí. Ok. Mi ke rekòrda nos oyentenan tambe no ku nan por kuminsá bèl for djawo pasobra na final nos tin ku mester di un parti pa nos sera e programa tambe pa nos no hasié purá purá tras di otro na final. Si oyentenan tin e preguntanan ya kaba nan por kuminsá hasi esakinan for djawo ora ki nos telefòn ta abrí. Como tin sinti tanto peticion, no? Ok, oyente, bon tardi. Bon tardi, Elvio. Mi kier a djis puntra cu ta duna subsidio ainda pa plugmentu. Ok, bon. Sí, dus laga bisa no e sistema tradicional, dus gobierno ta biniendo cu un sistema nobo di subsidi, pasobra durante añanan e e suma di subsidi a ba dor cu e gasto di e servicionan, tractor, bulldozer etcetera a subi, anto e e suma di gobierno keda mescos. Ku dies aña pasá e tabata sinkuenta por shento di bo gasto, anto awor aki el a bira mas o menos binti por shento di e gasto. Dus gobièrnu a bai reevaluá e preisnan i ta biniendo ku un areglo nobo di supsidi. Pero mirando ku nos ta drentando temporada di awasero m'a bisa, bon, ban kuminsá ku nos mes plug. Kuminsá plug i nos ta hasi manera nos tin sinkuenta por shento di supsidi. Dus normalmente plug ta sali òf e traktor ta sali sesenta dòler pa ora, pero nos ta hasié pa trinta dòler pa ora. Dus manera bo haña sinkuenta por shento supsidi riba dje. Oké, hopi bon, hopi Anto bon. e den spera ku gobièrnu ta formalisá su proseso di supsidiá bèk Tur e servicionan cu mas o menos 50 por ciento. Ok. Laat nos scucha e oyente nos ta bin bek. Oyente bon tardi. Sí, bon tardi, ta meneer Santana. Meneer Arian, mi tin un pregunta. Toke abo ta un experto en esaki. Wak, mi tin un peda de cunuco, no? Awor mi ke hacer un galpon pa mi produci fruta y verdura. Pero mi ke crea banda de galpon ainan Poner mata que por adaptarse al clima y que nan por crecer. Kiko abo ta recomendame el mata nan que mi por sembra banda de galpon ainan que mi por produci pa mi produci sombra pa futuro? Masha danki. Sí, bon, eigenlijk, danki pa e pregunta trouwens, señor Santana. Sí, no, nos tin ku wak matanan ku tradishonal di Boneiru ta esun mas mihó, no? Ami, ami ta, mi tin enfokando un tiki awor aki riba watapana, pasobra watapana antes ta hopi plantá òf ta krese hopi bon na na Boneiru, e ta un un blachi ku ta hopi usabel pa bestianan tambe. E ta e bon di e watapana tambe ta e ta kue nitrógeno, dus stikstof, fo'i airu. Anto e ta e ta sak'é ku su reisnan, dus otro matanan ku ta krese rònt di e watapana ta haña vitamina via e palu di watapana. Dus e ta un palu ku hopi bon uso. Mes un tipo di palu tambe ta e palu di mataraton. Ta un palu konosí tambe ku tin mesun sistema eigenlijk. E ta krea nutrientenan fo'i airu, anto e ta pase pa otro matanan via di su reis. Bo tin leucena tambe, tambe ta un palu ku ta hopi bon di esei. I leucena i watapana ta dos tipo di palu ku eigenlijk ku tin blachinan chikitu, dus e ta laga solo pasa si, pero e no ta bira un sombra hopi será. Dus e ta bon pa bo tin e tipo di palunan plamá un tiki riba bo tereno ku ta krea un tiki sombra, e ta drecha bo tera di dor di su nutrientenan, pero e no ta tapa tur e solo pa bo mata no por krese bou di dje. Dus esei ta sigur dos, tres mata ku bo por usa komo bon mata pa planta. Ok. Um, otro un pregunta ta ku a drenta tambe ta ku um, hendenan ta puntra si uh, por ehempel, ba menciona ku boso ke kuinsa ku boso mes tractor awor aki. Awor si tin hopi peticion, boso por subsidia tambe e companianan priva? Correcto, dus esei ta intencion di gobierno. Dus antes, manera mi a bisa, e sistema tabata asina ku gobierno ta subsidia e companianan priva. Gobierno, dus, dus gobierno mes, dus LVV mes, no ta manda su tractor riba kaya bai ploeg pa hende. Tin compania priva ta hacié. Enton nan ta wordo subsidia door di gobierno. Pero door cu gobierno pa hopi aña no adapta e tarief, e knukeonan bai reclama cu e subsidio no ta masha nada mas. Ya, pasobra e gasto di e companianan priva a subi. Anto e subsidio keda mesun suma. Dus esei gobierno a dicidi di bai reevaluá. Dus gobierno mi sa cu tin un un conseho riba mesa cu bai trece e subsidio bek na 50%, manera tabata dies aña pasá. Anto gewoon ya e e e decision tin un cana su caminda mi sa cu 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 diputado James sigur ta pusha hopi duro pa logra esey. Tin sangre riba presupuesto tambe p'e, pero ya, e ta un proceso den gobierno tur cos ta tarda un tiki. Kiko e nan tin ku hasi pa eigenlijk si nan ke plu? Kiko nan tin ku hasi? Sí, dus awor aki, si bo ke pa LVV ploeg, bo tin ku gewoon pasa na LVV of yama na shete un shete, 88, 36. 88, 36. Sí, of pasa na LVV, bo ta bo ta duna nos bo bo nomber, bo kunuku, anto nos a hinka bo den lista. Mi ta spera riba termino korto e asunto di ploeg di subsidio di gobierno tambe ta bin disponibel, anto e ora ei bo por bai serka e kompania privá tambe, ku sigur un di nan ta Damascus ku tin su mes ploeg ku a kustumbrá kaba di ploeg òf rep, ya na Boneiru nan ta bisa hopi bia rep e tereno pa prepar'é pa bo planta bo maishi. Ok. Bo sa kiko a hala mi atenshon tambe, señor Adriaans? Ta ku e mashin mes ta planta e simia pa bo. So te mi ta kòrda e nan saka na dilanti di dje, anto zwaai e maishi. Anto pero awor aki ta e mashin mes ta hasié, no? Sí, korekto. Dus nos tin un un mashin ku ta planta, nos ta sembra e simianan. Sí, e bon, e fácil, pero ya pa ami es un manera di antes tampoco ta malo, no? Semper a yuda nos, a sirbi nos, dus, dus no tira koe afó ainda. Dus, Ok, dus, keda want'é. Keda want'é, sí. Ok, oyente bon tardi. Aló, bon tardi, bon tardi na señor Adrian, na tur hende ku ta skucha. Mi ta drenta bon? Sigur no? Ok. Mi tin un, ya, pasobra bia pasá mi a hasi un pregunta, pero tin bia ena no a komprendé bon. Awor, mi ta, e otro, e pregunta ta bai e bia aki pa ena komprendé bon. Asuntu di merkado ku produkto, ku lokual ku LVV ta produsí bou di Adrian su liderato. Mi ta mirando algun yambo den e supermercadonan. Anto mi kier a puntra señor Adrian cu e yambonan ey ta di LBV ta nan ta produci e yambonan ay. Esey mi kier. Cu si e yambonan ta nan ta produci nan anto e por contesta mi pa mi haci un cos pa mi bisa algo mas. Ok bon. Si, no, den supermarketnan en general nan ta bini di Corsou. Ah, ok, bon. Awor ta, awor labi pa e hende a comprende bon bia pasá pasobra ya nan a sinti nan un tiki mal contento cu e direccion cu mi papia cu Adrian cu e forma di subi mercado pa productonan. Ta esai mi ke men den practica, locual cu mi ta mira den mercado hoy cu señor Adrian ta bisa fo'i Corsou nan ta bin, anto ta esai mi ta ke men bia pasá a base di mercado cu producto cu locual cu LVV ta produci pa ya pa consumo local. Mi ta mi ta kere cu e hendenan lo keda contento cu mi. Kisas mi por ta ta un tono un tiki mas critico, pero ya ta asina tin mi forma di papia. Pasa feliz tarde. Ok, bo, masha danki pa bo aporte. Sí, oyentesnan, awe nos ta duna boso dos tur e oportunidat pa yama nos, anto kòrda bon, ta esaki tabata di dos, anto nos ta kere lo no bai dura hopi mas pa bini ku otro programa ku meneer Adriaans ta den dje. Dus, hasi e, tuma e oportunidat aki i bèl nos i hasi bo pregunta ku bo tin. Oyente, bon tardi. Bon tardi, meneer. Bon tardi otro meneer tambe. Ok. Mi ta keda puntra, no? Ku LVV tambe ta bende tamarijn. One paso a mira hopi palu grandi rond Boneiru den areanan publico, riba kaya tambe, den Tero Kòrá mi ta yen, pero abo abo komo e persona no por kuya nan pasobra nan ta hopi haltu. Awor ami ke puntra kiko gobièrnu òf ki LVV ta hasi ku e tipi palunan asina? Paso Tamarijn ta di Jackie Banda e ta. Awor ku bo keda sin kita e frutanan ta putri, esnan ta keda putri mester tantu ku bo kita nan, nos por kumpra nan, nos por hasi uso di nan. Ato mi no tin mester kumpra afó, bin djafó, ora mi a kumpr'é na Boneiru mes. Dus esei mi ta keda sa. Ok. Danki. Hopi bon, señora. Hopi danki pa bo pregunta. Sí, no, ta tremendo remarke di señora. No, señora yama nos libremente, dus nos tin un hende ku ta bin kumpra esei ku nos, pero e ta bin hopi iregular. Pero esei ta algu ku ami tambe ta mirando ku un lástima ku bo tin tur e palonan rònt Boneiru, anto no tin e kustumber eigentlik mas, no. Nos na LVV a kuminsá planta hopi palo di tamarijn riba nos tereno, pasobra ami ami ta mira hopi balor den e palo i e frutanan. Ami ta kòrda komo mucha mes na Kòrsou Na tur skol ta tin pal di tamarijn, anto nos komo muchanan nos a piki e frutanan i nos ta pers nan ku bo man, dus bo ta kita e kaska, bo ta pers nan, anto bo ta hinka suku den, pers nan, hinka suku den, pers nan, anto bo ta traha un bola. Anto ora bo ta primi, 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 primi e semianan poko poko ta sali afó na parti abou, anto al final bo keda ku tamarijn puro ku suku. Anto nos a kana kuné. Kouwe kome, anto nos a yega kas, asina mes nos ta pone den frishider, e siguiente dia bo ta saka for e frishider, kanda ku nan atrobe kome, anto anto ya awendia e koinan ya bo mayornan ta bai bisa no por e koi ta sushi ba bai laba bo man bai hasi kiko pero asina komo mucha nos ta biba hopi bon meskos ku Appeldam etcetera na tur skol ta tin Appeldam ta tin Palitamrijn ta tin Mespel. Ya ta palanan ku bo ta haña na tur skol, anto nos ta usa nan tur. Awendia ta apeldam nan ta usa so pa tira otro kuné. Pero e ta un fruta, ami a haña komo mucha hopi dushi, sigur si e ta tiki bèrdè ainda promé ku e ta bira kompletamente hel. I mespel tambe, nos ta bai piki mespel komo mucha, nos ta bende na pòmp di gasolin. Anto haña un tiki sèn p'e pa nos bai hasi otro kos kuné. Dus bon pa nos trese e tipo di kustumbernan bèk. Pero e señora por yama nos libremente na LVV pasobra nos ta habrí pa bende e tamarijn tambe. Nos ta nos ta kosech'é e orí i bende ku señora pa ember of whatever. Laat mi dis kuando e señora su e number ta shete uno shete ocho ocho tres seis. Korekto. Bon tardi. Bo tene aire. Bon tardi, bon tardi, bon tardi, kon ta bai? Tene ki mi ta tene programa ku mi ta tene laat, no? Mucho laat. Wak aki, mi no a tene e menciona, e, e meneer menciona, no? Na papia di e tractornan. Pero mi no a tene nan menciona over di catapila, no? Laat di bo ke limpia bo tereno di kunuku, no? Bo tin tereno bo ke limpia pa planta o. Nan no tin katapila si na LVV. Esei si nan no tin mas manera antes. No, helaas nos no tin esei awor aki. Nos ta bezig te wak si si nos por kumpra un, pasobra esei tambe nos a sinti falta di dje. Pero pa awor aki no, nos no tin. Ok, e manera bai, no? Ok, bon. Sí, esei tambe ta importante, no? Por ta por ta di limpia e kunuku promé ku bo kuminsa planta. Correcto, sí, sí, sí. Dus, dus uiteindelijk, esei ta e, manera mi a bisa, no? E areglo ku gobierno ta tin ku bo por haña subsidio pa e tipo di mashinnan tambe, no? Ok. Anto mi ta spera gewoon riba termino kortiku nos por, of gobierno por formalisá esei bèk atrobe pa pa duna e servisio na nos hendenan. Ok. Oyente bon tardi. Ah, si mi no a kaba papia, sorry. Ok, bon. Mi ta tin un otro remarke no, mi ta bisa ultimo aña bo ta mira ku na Boneiru no, un mata ku a kue tereno hopi na Boneiru ta mata di nim. Anto mi ta bisa e ta bunita bèrdat, nan ta bisa asi ta remedi, pero mi ta bisa el a bira pa mi, mi ta mira e ta mane un pèst, pasobra tur tur kaminda, mane aki tras kaminda mi ta biba aki ta masha hopi mi ta pruba eliminá nan pero no ta fásil. Ku por hasi algu kontra nan pasobra nan ta bira pèst despues no bo por eliminá nan mas. Sí, e ta e ta algu difísil, manera señor ta bisa, e ta e ta reprodusí hopi fásil. Un banda mi ta haña yama ku e uso ku ku den paisnan asiátiko tin pa nan, nos no konosé eigentlik pasobra manera señor mes a menshoná e ta un remedi, dus hende ta trat'é kuné, nan ta kome e frutanan. E ta bon kuminda pa bestia tambe, solamente bo no mester duna bo bestianan ora nan ta na estado, pasobra aya tin un tiki diskushon si e mamanan ku ta na estado por abortá e yu ora nan ta kome hopi nim, pero en general e nim ta un palu hopi balioso, anto mi ta kere ku si nos kuminsá mira e balor i us'é, anto e ora ei ya e otro un diskushon bo por tin over di e nim na Boneiru. Oyente bon tardi. Bon tardi. Mi tin un pregunta no. Entendiendo meneer Adriaans e ta bisa cu nan tin cierto cantidad di suma. pa invertí den abatuar. Pero mi pregunta ta, kuantu ku tin un inventarisashon kuantu bestia nos ta mata pa aña na Bonaire aki, kuantu baka nos tin riba e lugá aki pa por mata einan i porko tambe kuantu porko nos por mata pasobra te kos mi a por mata na abatuar. Kabritu mi sa ku tin bastante anto pa nos invertí sinta tantu plaka ei den nan anto ku nos no tin e e Kantidat di animalnan pa nos mata pa aña. E otro pregunta ta ku awor ki ta produsí na LVV, ku na e sitio ei so ta sufisiente ku nos por produsí pa puta riba merkado lokal pa konsumo di e pueblo pa sierto porsentahenan ke mende ku e pueblo por haña kumpra di produktonan lokal òf tin pensá pa hasié riba otro partinan tambe di Boneiru pa por kultivá pa nos mes por kria no kuminda pasobra segun mi ta komprondé Hulanda ta duna sèn pa promové agrikultura ku nos por produsí no mes kuminda. Mi ta skucha. Oke, masha danki meneer. Sí, bèrdat. Wak, Nos tin no hopi baka, sigur ku no, i tampoko masha poko awor aki na Boneiru. Ya, entre otro pasobra no tin un LVV eigenlijk ku ta yuda e kriadornan pa yega na un un krio profeshonal di e bestianan. Pero esei si ta intenshon, no? Dus nos ta enfoká awor aki riba kabritu ku karné i nos a kalkulá ku si bo tin dos pa 3000 Bestia ku bo ta mata pa aña, bo tin basta parti di e merkado di Boneiru. Pero si bo ta kue baka ku porko, bo por oumentá e kantidat basta drástiko. E intenshon tambe ta pa e slachthuis, e matadero bai atendé ku galiña tambe. Pasobra tin hopi hende ku ke bai bende e karni di galiña, pero mester tin e Laga mi bisa estampia di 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 volksgezondheid ku e karni ta saludabel. Dus esei ta promé. Di dos, imaginá bo ku nos por zet op krio bon na Boneiru ku nos por eksportá pa Kòrsou i Aruba. Anto uiteindelijk paso e e biahe ta solamente kuater pa sinku ora, bo ta preferá di mata nan aki Prepará e karni i mand'é pa e islanan. Dus e merkado por ta hopi grandi, anto bo mester tin un bon matadero pa hasi esei. Un otro parti importante ku nos enfoká un tiki riba den matadero ta e kueru. Pasobra manera nan ta mata e bestia awor aki den e matadero bieu, bo ta pèrdè hopi bia e kueru dor ku e ta haña kòrtá di kuchú. Anto nos a bin ku mashin speshal pa lòs e kueru na un manera mas profeshonal. Fo'i e bestia pa e kueru keda bon, pasobra e kueru tambe tin un balor por ta basta grandi tambe si bo hinka den e merkado internashonal. Dus dus e matadero mester bin ka manera abo mes a bisa yo pa siguridat di hende pa bo sa e karni ta safe pasobra e matadero no solamente mata pero e ta wak e karni tambe, e ta wak e bestia pa wak si no falt'e nada. E keurmeestersnan tambe ta wak esei promé ku nan ta pone un stèmpel. Di dos, e e matadero no ta solamente mata nan i kòrta nan den dos òf kuater pida, pero nan ta bai tambe enfoká riba kòrta e karni di balor fo'i e bestia. Dus bo ta haña aki ratu steak di kabritu, repchi di kabritu, loins di kabritu, pia di kabritu. Tur e e kòrtá nan ku eigenlijk nos no ta kustumbrá masha ku nan mas, kisas fin di aña nos sa kumpra nan na karneseria, pero esei nos ke trese bèk, pasobra e dor di kòrta e karni den su diferente kalidatnan bo ta haña un mihó preis pa bo bestia, pasobra un un steak naturalmente ta bal hopi mas tantu ku kisas gewoon un un pida wesu kòrtá. Anto e roi nos tin ku promové tambe, nos a traha un un pelikula tambe huntu ku un kòki na Boneiru kon bo por prepará laga mi bisa un karni mulá di kabritu òf kon bo ta prepará un steak di kabritu òf kon bo ta pa bo drenta den un merkado ku ta willing di paga bon sèn pa nan karni. Dus tur e intenshonnan nos tin ku e matadero. Anto ya, un matadero si e ta bon pa 2000 bestia, eigenlijk e ta mesun matadero ku por mata 10.000 bestia. Ta gewoon bo mester mas hende pa mata nan, pero e set up di e matadero ta mas o menos mesun kos. Anto p'esei nos a bisa nos ta bai pone si ta hopi sèn mira awor aki manera e situashon ta na Boneiru. Pero mi intenshon ta pa aki sinku pa dies aña Boneiru den nos region aki ta tops den krio di nos bestianan mes bek atrobe. Manera antes, nos ta eksportá antes karni pa Kòrsou i Aruba, dikon esei no por bin bek? Ya, esei ta e intenshon, anto pa esei bo mester tin un bon matadero. Oké. Boso tin pensá di bini ku subsidio òf siña e hendenan kon mester bai kria dus mas bestia? Sí, klaro. Dus, dus, dus esei ta e intenshon, p'esei nos a kuminsá ku e workshop. Nos tin intenshon pa promové tambe hendenan ku ke kuminsá, por ehèmpel, un krio pa pidi un pida tereno na na Boneiru pa bin bek tambe riba un di e preguntanan, e otro pregunta di e meneer, den kua e ta pi puntra si nos por produsi kuminda pa Boneiru kompleto. Wak e inteshon no ta pa nos komo LVV bai produsi nada. Nos ta un sentro ku ta bai duna yudansa konosomiento, pero nos tin un area di sinkuenta hektare rònt di e gebou di LVV I nos tin e benefisio ku nos tin e planta di resiklá awa riba nos tereno. Anto e ta produsí seshen kub di awa pa dia. Dus nos tin awa, nos tin tereno, awor falta e negoshantenan lokal pa bin lanta nan negoshi riba tereno di LVV pa nan bai produsí e kuminda, e fruta i e karni pa konsumo lokal òf si nan ke pa eksport'é. Nos t'ei pa yuda bo riba e kaminda. Anto, si bo tin sinkuenta hektare den produkshon, mi ta kere bo no ta bai yega pa abastesé henter bo isla, pero sigur un trinta pa kuarenta por shento di bo konsumo lokal por wordo produsí riba e tereno rònt di LVV, e sinkuenta hektare. Si mester, anto mi ta masha habrí pa esei, nos a habri mes un plòt, mes un kos, un sinkuenta òf shen hektare, Otro kaminda na Kòrsou, na Boneiru, pero mester wak e ora e awa. Dus nos ta bezig wak, por ehèmpel, kon yama aya banda un tin e mulinonan, banda di Rincon. No, no Morotin. Dos Pos? No, pariba di Dos Pos. Dus aya banda tin, antes ta tin hopi plantashon ta tuma lugá Banda di e molinanan, anto e terenonan grandi ta den man di un hende privá sí, pa wak si huntu ku Hulanda un of otro manera nos por haña e tereno bèk, pasobra aya bo por krea un área hopi grandi di plantamentu bèk, pasobra tur e awa di Rincon, di e seronan di Rincon, e ta bai Dos Pos etcetera, pero e ta sigui bai Onima, Onima ta e área. Dus na Onima, dus na Onima tambe antes a tin un dam masha grandi, anta Onima hopi konosí antes pa su produkshon. Dus e awa ta bai boi tera, ta bai den e direkshon anta aya ta drenta laman. Dus lo ta un opshon pa aya wak e posibilidadesnan, pero tambe gewoon traha un tereno grandi, shen, doshen hektare. i pone un sistema di reverse osmosis pa bo planta kuné. So nos a kalkulá ku ora bo ta pone bo mes reverse osmosis e ta sali mas o menos un dòler, un dòler bintisingu, un dòler sinkuenta pa e awa. Anto mi ta kere ku e preis di awa ei si bo tin un bon sistema di plantashon bo por saka bo sèn. Oké. Oyente bon tardi. Hallo? Ta mi mes trobe. Wak, pasobra Adrian tabata papia over di carne di cabrito cu cabrito mes, no? E asunto di sacamento di, ya, e sistemanan cu nan ta haci cu otro bestianan manera baca. Pero mi no sa cu Adrian ta comprende cu cabrito ta mas hueso cu carni. Mi sa cu yunga bo a wak e cabrito bon pa cua grandura cu e ta, pero e cabrito ta produci, su produccion di formacion di curva ta mas hueso cu carni. Anto akinan, locual cu ami a observa akinan, e motibo cu e tradicion ta cu nan ta kap e cabritonan na bloki bloki pa motibo cu E sistema ku e ta mas e weso ku karni ke men ora bo ta haña e sistema ku nan ta yama ta sòpi kuné e karni kabritu a istoba e karni kabritu ke men ta e dos tradishonnan ai di kabritu nos konosé pa motibu ku segun ami opservashon e kabritu ta mas tantu weso ku karni ke men di e ya ami e asuntu di loin ku steak di kabritu ku ya e otro kosnan ku a di Ta papia di dje. Mi no sa ke e por splika un tiki mas mas detayá di esai. Oke? Ok, bon, danki. Sí, no, dus bèrdat, si kompará ku un baka, un baka un ta un bestia ku ta ta pisa un par di shen kilo, ta mas karni ku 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 un kabritu ku por pisa, nan bisa sesenta, sinkuenta, sesenta kilo naturalmente òf shen kilo. Ya, pero nos konosé e karni di di karné ku ta bin por ehèmpel for di Australia, anto karné nos tur konosé Schapenbout, schapenrib, schapenbiefstuk, schapen. Dus e ta sosodé. Anto hende ta willing di paga un bon prijs p'e, pasobra un un karné fo'i karni karné fo'i Australia, bo ta kumpra aki na Boneiru e ta kosta bo mas o menos binti dòler pa kilo. Korekto. Ya, si no ta ma mas, anto si bo ta kumpra den restaurant, Un tayó ku un pida karni di mas o menos 150 gram di karné for Australia, bo ta paga fásilmente 25 dòler pa un tayó asina. Dus tin sèn den e kos. No opstante ku ménos karni riba kabritu dan un baka, sí, bèrdat, pero e preis ta ta bai mei ku esei tambe, no? Pasobra pa mi haña karni porko, Ya, e ta mas barato ku karni baka, anto karni baka mas barato ku karni karné. Ya, dus e tin su rasonnan, pasobra naturalmente un ta mas fásil pa kri'é, otro ta mas fásil, etcetera. Dus, dus tin diferensia, pero bo por hasi así, anto e ta bai generá mas entrada pa nos knukeronan. Oyente, bon tardi. Tardi, bon tardi, Adrian. Tardi. Aki ta papia un trahador di Slachthuis, Adriano Veneziano, ta traha den administratie. Okay. So, un bon programa y e pregunta den meneer pa inverti tanto placa asina, un bon contesta di Adri tambe. Mi ta kere cu mester inverti placa den Slachthuis pasobra bo mester bay haya nan personal pa bo mira den kico nos ta traha, anto bo ta comprende caminda cu e cuminda principal di un pueblo ta sali. Nos no por traha den e forma ei. Anto ke men e sèn ta bon invertí. Un korekshon chikí so, dor ku ami ta atministrá, mi sa ku e konan den kada otro, anto mi tin tur sifra tambe. So nos ta kohe sifra pa dia, pa siman, anto pa luna. Un korekshon chikitu so pa Adriaans, ta porko tambe nos ta mata masha hopi mes i tin hopi krio di porko na Boneiru. E krio di porko na Boneiru e kisas Ya, mi no sa, pero nos no sa hopi di dje, pasobra e ta mas tantu den e latinonan. Latinonan ta trese mas hopi pork, pero Adriaan sa tambe, ora bo tin bon hèrmènt, bo tin mitar trabou traha kaba. E problema ku nos no tin un rèkert grandi, manera tempu ku nos a tin un bon mashin di porko, nos no tin rèkert grandi di porko anualmente, pasobra ki ora bo ke e mashin ta dañá. I mi ta spera den e renovashon di slachthuis nobo, so nos a buta tur eseinan, lo bini e mashin di mata porko, e ora ei lo mi tin un rèkert anualmente pasobra na aña 1990 bai ariba rèkert di porko kruel ta tin matá na slachthuis. Semen di porko tambe ta bon gustá na Boneiru. Porco tambe nos ta mata hopi pero e problema ta e machine. Anto e baca si Adriaan siña zuiver kisas pa aña nos ta mata cuater of cinco baca. Pero ya esey ta debí cu hopi hende ta cria baca pasobra tambe ta un problema pa cuminda cu cosa. Mi ta gradici bosnan y next time mi a un oportunidad lo mi ke amplia tambe riba e forma cu nan ta atende cu caba cu e cabritonan den Washington pasobra esey ta cuminda di nos pueblo Boneriano. Anto mi ta kere ku nos no mester permití esei, nos mester papia riba esei, por strukturá manera di kria kabritu, pero no kaba ku nos bestianan. Anto sera mondi, por papia ku esaki riba ku Buchi Frans tambe ku ta un un boneriano kunukero ku tin hopi aña ku a splika mi ku e kos ku nan ta hasi sera e mondinan ku traké aki un par di dia en bes di kuida naturalesa nan tin ku destruí naturalesa e kos ku nan ta bezig kuné ei. Pero mi ka bai largu pa mi no stroba Adriaans pa e splika su pueblo kiko ta kiko, mi ta gradisí bosnan. Te despues. Ok, hopi danki. Nos ta bay haci hopi cortico e contestanan, pasobra mi tin un par di cos cu mi mester caba. Sin demasiado contesta, no. Meneer cu a papia di experto, no. Dus de berdad poco mi no ta mira nan hopi den crionan di Boneriano, pero tin razon, e ta echt un un bestia cu hopi ta wordo hopi cria den Latinonan. Anto ya, e lo sa, e ta traha den slachthuis, e sa cuanto nan ta mata, dus tin hopi, pero no por bin mas tanto tambe, no. Pasobra na Curaçao nos a zet op como gobierno hopi crio di porco, pasobra e demanda ta hopi halto riba un isla, nos gusta come nos pork chopnan, etcetera. Exacto. Um, Di porco? No, di cabrito. Ok, tu oyen a puntra si boso tin maishi grandi pa bende. Simia di maishi grandi. No, esei helaas nos no tin. Actualmente mi ta spera den futuro si nos tin. Nos si tin otro tipo di berduranan awor aki, dus si bo Hopi ke simia semia di tin. berduranan, pimentón, tomati, komkomber, komkomber salada, tur e koinan nos ta bende na LVV. Ok, nan ta puntra si tin waya di tranke, pa sera tranke. Si, tambe tin. E prijs? Bo tin e cijfer ei kabes? E ta 160 i algo pa un ròl di shen meter. Un 20 haltu, pero nos ta bai kuminsá pa duna supsidio riba esei. Mi ta wardando tambe riba un okey di gobièrnu, pero e ora ei e ta bira mitá prijs. Dus mi ta spera ku promé ku fin di luna aki nos por avisá esei pa tur hende bin buska na waya na LVV, e ora ei ta sali ochenta i algu pa un ròl di shen meter. Okey, bon. Tur hende ta bisa kinan tambe ku e ta planta na kas. Anto e tin hopi cosecha pero lagadishi cu lora ta come tur su cosnan. Sí, dus Kico por haci? Wak, uiteindelijk nos tur tin cu bay mi ta kere den e sistema di greenhouse, no? Dus na LVV tambe nos ta bende greenhousenan di chikito pa grandi pa bo tin bo matanan bon proteha. E ta e ta bon con tambe contra biento cu solo, pasobra na Boneiru tin bia tambe tin hopi biento cu tambe ta lastra bo matanan. Pero nos tin greenhouse na LVV y y Por cumpra nan. Por cumpra nan, si. Y nan ta caro. Y nan no ta caro, anto ya, otro un cos tambe cu nos ke bay promove como LVV ta hydroponics, no? E ora bo ta bo ta planta bo bo matanan den awa riba un nivel. Ya, ku ta evitá ku laga dishi ku kiko ta yega na nan. Si, naturalmente bo por tin e loranan, dus bo tin ku pone esei tambe den un greenhouse. Ok. Otro pregunta, un hende ta puntra si boso ta bini ku e galiñanan di pronk pa Boneiru. No, wak, ami ta kere ku e tipo di kosnan ta bon pa hendenan privá kuminsá stimulá e tipo di kosnan. Mi a mira na Kòrsou ku ora un par di hendenan ta kuminsá bende nan tin hopi interes pa hende kumpra. Pero boso si por pone hende den kontakto ku hendenan ku tin na Kòrsou? Si, korekto. Si, si, Si un si, hende si. ke, e por bèl boso na. Korekto, pasobra awor ki nos ta bai dia 30 nos lo tin un dia habrí na LVV. Anto, aña pasá ku nos kier a organis'é, e meneer lo ke a bin Boneiru ku su galiñanan di show, di pronk. Pero ya, al final esei no a bai dor dor di covid. Mi ta spera ora e aña aki si nos por sigui. Ta aki dos siman, tres siman mas o menos. Mi ta spera nos haña meneer tambe for e Kòrsou bin pa ban bin duna informashon i i laga hende kumpra. Ok. Nos ta yega na final asina ki bo lastu palabra. No, mi ta ei otro bia tambe sigui hasi preguntanan, sigui boba planta kòrda temporada di awasero ta drentando dus kuminsá planta bo berduranan, bo frutanan. So nos mes por haci hopi cos. En cuadro pasa na LVV pa bo haya bo plot chikito cu bo mes por planta. Correcto. Oyente, asina tambe nos ta yega na final di otro programa Trae Noticia. Un invitacion ta bay pa scucha nos mayan na e mesun ora y mesun emisora. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay.